Nagpaluwas na ni Noche Buena Price Guide ang Department of Trade and Industry ngani magtaunin mas mahiwas na pagpipilian sa mga konsumidor para sa papaabuto na Kapaskuhan. Kabali sa Price Guide ang 236 stock keeping units o SKUs. Hali sa 22 na tagagibo ni Noche Buena sa dosing kategorya arog kan hamon, queso de bola, fruit cocktail, queso, sandwich spread, all-purpose cream, mayonnaise, pasta noodles, elbow asin salad macaroni, tomato as in spaghetti sauce. Sigon sa ahensya, iniman ang saidang kasimbagan sa direktiba ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na inuton permian diretsos kan mga parabakal. Obheto man kan DTI na matabangan ang consumers na makapili nin mga tamang produkto na swak ng GAD sa saindang budget. So, na categories na ito po siya stock keeping unit sa pigapod ni na 236. So, ang ano po kayo ni sir, halos out of 236 na stock keeping unit, 121 po digdi ang day nag-iro ang presyo. Then the rest, ito po, may adjustment na po sa presyo niya. Pero on the average lang po na 5% kumpara kan 2023 na price na pinaluwasan sa mga ahensya na. Basado sa price guide, ang presyo kan hamon minapatak sa 170 pesos hanggang 928.50 pesos, 210 pesos hanggang 445 pesos sa queso de bola, 61.76 pesos hanggang 302.50 pesos sa fruit cocktail, 56.50 pesos hanggang 310 pesos sa queso, 20.40 pesos hanggang 245.85 sa mayonnaise, 36.50 pesos hanggang 72 pesos sa all-purpose cream, 27 pesos hanggang 263.60 pesos sa sandwich spread, 32 pesos hanggang 114 pesos sa pasta, 30.50 pesos hanggang 126.25 pesos sa elbow macaroni, 16.50 pesos hanggang 92.85 pesos sa tomato sauce, 36.50 pesos hanggang 126.25 pesos sa salad macaroni, as in 28.50 pesos hanggang 103 pesos sa spaghetti sauce. Epektibo ang presyong ini sundo sa Disyembre 31. Sigon sa ahensya, kadaklan sa presyo kang produkto ngunya na taon ang kapareho man kan presyo kan nakaaging taon. Katunayan, mas nagbaba pa ang presyo kan ibang produkto. Ngani mas magiyahan pa ang mga parabakal, ang mga produktong may marker na star, maawat sabihon daing pagbabago sa presyo. Mantang ang produktong may simbolong Christmas tree ang nagkaigwananin pagbaba sa presyo. Ang pinasabi mi po, puro pirmi, na mag-budget lang po kita kay itong para sa nagtibreda na ihanda sa base na po dumasa sa budget na kayang-kaya. Tapos swak lang sa budget natin. Kung po kitang pagpipilian ng mga brands na swak naman sa budget Katakod kaini, nagpagiramdom ang DTI sa mga parabakal na riparoho na marayan expiration dates nga ni masiguro ang kalidad kan produkto. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.